Manu mwanjo moriro ndi Stevie Andonse asoberete na nimarogo benki ya tokonyona sembeo asumuro biribo sera bwenka oyoko jakelitko liaichuma go chagira jinsebire chamarogoba mpaka chinsa isatoiga ekero twasoire me yestudia kero tusemerete na nae waso wa koritko lia obuyara baje osendia bwate tatiso nsinini korende tusemerete buna no eria bwato bobeboke bono kwa litoboire ngokoro go jiritkeli kero tukuyari ngo chiase weekend litukuria Jumamosi na Jumapili asebali bakoenda ekanisa ekiarambara batari kwenda kanisa arorende lakini rende na baraburende gona barungu inkabale weekend biasana mwanjumu na korende kiandiki komyoso ime yumuru tuchaka munaye nyantukora munaye asimaroba ya abonia uno bosera bwenka tali kare kweba bwete mambe korende bono marogoba Kardona Bishop gona inyuri na maragoba biasana to akore nyura ndora sense mo mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega sense mo ya YouTube na boko tonyora Ndizi TV News onya chingaki na boko tweet @Ndizi TV News ndo skina ego ikomerio nyura na kerengere kiona na boko tuma gwetera sinamba eyira seskine yorabu na boko tenga kimurubiri go konyire na hanigire kikuraga ntukwanire asomurubiri bubo sera bwenga na kwali ni kabisa so imeyo murubiri tobe naye go ikomerio producer itali Betro Nemokeira Valero Joshua korana usikira sini lakini no ari angange alinko chare iko tuna Pedro Nemokeira kwene kuna Mario gine chibi chago chira senjera ya bene marogoba ya bone Bishop bono kuratu kwani ngomete nchengondro bali kila maambia oje mpaka bono kare kweba antakete gote basi nenjera bakwani ndansi asimole ase ichume ga yo maelio asomutinyo nane jonda de wadanga sai no muya kero maete tu akorire chichuma inye ere yene yo mo wikira sasta go tu akorire twaikire twasoire mutinyo ngo kwara tro mutu kucho kwara tro kuche weekend to so mutinyo kianda tete ko matebi nga karibu sana so more moro beriga ubo sera buye chinka obeire bugo seni sana ndo nyora manta bange banje to moro beriyo banyona bande nchira bande tu akwana niri lero nalenga matanga galia muongoli alia somo former chief Sospita Ondieki mugakoria munatugutuga ali skuru eriko rali primary mongoli era primary school twete gotebanga abante family ayengima babo chakina abanda bamwabo tete gotebanga pole sana asinge njora rumaita matanga bona akobasa ange enderende bono rende na branya na kwarenga rero narengandira kire matanga nari kirase gusio maite litugire chuma botambere ryo konyora na nyagusira kweniwa ane bairete chume kiara ri bantu bari bakuru Nairobi osabairi okonyaba bwateri baga ikiara gatigati mari kunya ko sabaibaga metokwe ugasigati baga tena twachire ni weekend twakora ni mera ntwire na ngo Nairobi go sasigasi Kutu mengora se bali babwate umuyaga buko enia bali batunyorire ende muna oyo musbat channel yoliyo mokoli biasara daraja mbili osira era gocha kutukutwa alinya tieko ichume gocha musbat channel orucho eta kwa banga pole sana channel obe talia ya channel tenero sirete eta kwa baba mwabo Gladys yo baba mwabo mura kurwali suneka family ngimeria eta kwa banga pole na abana bae bonsi etokote banga pole na turamo asiritere Yesu yo totumire ngora yitu ja sponsor bwa tobokong na totena ngichingi gere amategete bwa tobokong ne chinga ki choko bao morembe goko bao bore mwase metando bale Bishop bakubutano na matanga yani montera dio roje kirenga ki nane abane bari bawe kababutano na matanga badena muratore derandagere ndande gasi abono kuragera bona bantu bane mama eteno opportunity bakonyoro yo kuragera kolende Brighton totara chaka wiki ye munabona mambia litukolina na bere nkolitangasa ntubwa tomogeni togalise kanisa Anointed Faith Mission Church Apostle Moses Karioki kuruchinse moja Nakuru igo mambi chinse isato kamili twachakira mukutano chikanise chetu chonsi chikanise chirikira abasani abarandi bari barabasani bono mukutano tali bwe kanisa yemo mukutano yo no mukutano bw'abantu bonse bona abari ganigali Anointed Faith Mission Church chi sacha mambia ali daraja mbili
tokoro mukutano ili tukolia mambe litukolia Jumapili tukale bugirango I think bono Brighton iga no tukale komo bugirango bono tukabate kiragerie kanene gari sakuru ko muticho primary school tukabwate consecration ya nene sana yo mabazio ito na Peter Muraro Kongo musibati Kalen Obonyo tubwato yo minto Kenyanya Asha kurwari na akuru aba batatu na butoji gokorera ordination litukolia Jumapili na nege ndotokoroka Holy Communion muticho primary school chinsa mojiri chabugira no tukali Jumapili chikanisa chetu Jones cha Anointed Faith Mission Church abantu babugirango bono muralia mumanyangano mugoje kotonyora muticho primary school litukolia Jumapili lakini maambia no toroda jambiria seminar yali tukelimo no morandi itokoro kwanga Apostle Moses Kariuki korunakuru nande maambia Robert Nyamwange korwalike umbu nare maambi ngo vale consecrated Robert Nyamwange ono tokumnoka bishop erect nare maambi ngo bekerwara makuta litukelika sana ibukiye weekend yene kabla Jumapili Choni Mangi Anglican nare ngo umule rwakala makuta igali protechnic ono korange weekend ya maseni bako bekerwa makuta yonde na kruisi mi korwa se obisi ya Oresapit ya na ngogware gusi utakira angyo no ale gusi konyo na tonere mapema angyo tora kwa na biratu tu ora mochi abiratu ya sana manju muri tukora kwa na jikanise kyara umurubiri bose era bwenga intini gotora asomo singi wege kanisa ndori traditional ndori feasible lakini tora sensemo ye kanisa na kiagara tukora kwa na abwa sensemo ikata bishop tutara nda siri tukuria rero betiri tukuria rero tukara kwa na igoro na ningira agera abantu bagwitira asenyumo abantu banywa maine kwe uno musaja bwerusi rine beta nitera mukayo kerusio bomoyo usomo kungu akerusio moyo na kitoto turigere na okwengenta kusokurusio moyo ase chinka boy go ntu arana no na abana mbare babuga to bwanja ni beji school to no monto na tigare tu alia bune wiki eri yete to mumrane ngente ta sense mo yerera somos batia amwangete na kateba na wengente to turigere na egente kine kireja gose no monto kare koreta bo kera bono monto no takete korosie family ingenda kwengentera monto ngo itare mpaka abana ngo kerire tore ase obuga lakini bishop tutara ikabo chikanisa mwasaba sana omorembe asensi yetu ya Kenya nga kiuru cho morembe obeire bishop ose bado omorembe nororo naende nche ngosaba muno murandi ngaki no na serikali yeito erobo tugusaba nga banchiri chikuo chinkwana chiria because ikintu keteno morembe serikali nja chore tu entu ajerende lakini tiga bantu baira ngora maite kada chinkwana chigendrete konyoru chinkwana kurwa chinde kurwa warange chinde bonande chikotagite kutuira ni aria ase nanda abantu bari kurwana paka abantu bakaondoka paka no mpaka bono goma ito jumitara babuya intombira babuya lakini kada bonto tete torole bintu bibebuya kange twali kwanjira chinkwana chiria chigenderere omorembe obe Kenya because omorembe no tutagete lakini at least muna kwamboria bone gantu bwata omorembe no turise dake bono omorembe noro bia sana manjumuria igonu gwete na togenderete gukwana no omorembe noro ikera bishops no babeire asomostali obosio gokora korario omorembe meto omorembe ko batoyo igono energy family nchiko ba ntoko ba tokwane yoro yobosera tego nyarekana nande most dia kero kuri no yene kero umwako jirubere na isano ibere umwako jirubere isano iseto ki family chinyinge chabeta affected abando konyero mwaka gaito agakumongina agakwa bande bagaseri abande enyuma yabe gasareka yone tura na dende na umorembe numuya no ena siamate mete no nyomba bakorwana nyomba no ena abane bawo kumikira litukuna ngakibono tata bakari akoma ita Brighton ya banda baba nene meta abana babe baka bari nyomba bagiteire serikali ero ebarendete abantu bande bona abana baro basoka guchipara ali kwanyoro umwana urasirwe tabwate security umwana w'umuntu manene abwate security umwana w'umuntu manene garendire lakini ntu abaraya tuanyoranga raya nintu tokumia bono nje nalego sabanga ki abaraya bagotora bahire ngora chinkwana chikwanwe endelio marembo gendere Kenya because into gwete chinkwana chikocho chinde kurwa lakini nchiri kundoje nga echintu tagite kuchanjira mune kanisa abutata tutabenga ki bae chinkwana chiria chitoa matokeo na hinde no rene be serikali yekogamba tigaba no embaria abantu bali bakwana in fact babutore chinkwana chabo bakanyoro meme naba pasta kwikatukwa no maana yake tigaba kanyoro meme ndiriyo omorembo beke bia sana
Bishop nande medera bokurate ya bishop akurigire dia sumur mende konya tura bishop akurigire dimbia mbale bande na tata muri gutokwa no gutokwa ni bishop kwara kwa bishop ba mini akurigire Bishop Morema kurujinse maji akaroka anje tumururiyo sana Bishop Okea kurujinse maji cha sengera na anje tumururiyo mono na nenda ba bishop narenga bono na barubule ro jinse chikana batikira dance Bishop Bondali zongo Julius zongo okali bali tuabwate nyambegera Bishop Nyambegera tuabwate Reverend Onchoke and then tuabwate aba Bishop barengaria Bishop Morema nero ja kubwata niye kwende enyangi ya Robert Nyamwange Morema ne nkuru Eldoret ona ba Bishop Bones P bali gusi na njanta ko batinko bakwana marieta mo tubwate nyako into bwate aba Bishop abange na nda abange abande mbanje tomoro biriyo bonde na bakwana aba Bishop Bones lakini nda aba pastor lende aba reverend lende aba obasi lende aba randi Bones P bali mokuliga lyo mo biriyo iga atebirenga nyasaye buya sana biasa no mete bano ntu asio litangiri kabisa somoro rubo sera mbabe bago cha bande na bakwana kabisa bato abosemia Bishop Mondega akwana biasa na iyo historia kanisa na makananda manga biasa bono teto so aseto bigito yerit kodiare ka tota katurire igoro ya suicide asenywa abantu bakwerusya omoyo asenywa kwibona ilangos chiarenge na mongine beta no mugako werusya ngoli ose obogori ngoli bwengenda teto torona a bishop ngikiragere amakweli aje ase umugoso mugake rusyo moyo uguno bwengentire omongina nere osonyure ensumu anaje kote buna bangina mbali kwengenta mono barabune ensumu bakonyo ngige kogera ngihani girerere enywomo abantu bakabaje mbolia nga Brighton dia tota bekene nga egendo gekoro kwanga emeke mebe emeka ya makweli bosiyo weitanero ne meke yere egendo koro ka generational emeka yechindeli okonyora ngi usokubwati bisakwekyo okonya gesakweki kyalenge gyoweita konyora gesakukende kyalenge gyokunywa sumu egesakukende kyalenge gyokurwara egesakukende ngere gyokukucha accident egesakukende ngere abantu bagukumochi bakubaera pi so umuikoyo bwo kwengenta numuikomobe okonyora nga no muntu abangete weita because numuika manda okonyora manda ngomaite nataka weita agukwana aremete tamaite ngine spirit ya kwaligani adana nataka kwengenda ngomaite nya talikende na mfurani bose nataka kumuita so ino muikomobe tutabwana ndiko yualigani umuikoyo igorengase Judas Sekarioti akara murwete Yesu manyete yatete kotaboka mayangaki chibese jiria kanyoranga chibese jinjina chikurwero manene agachiriria chikotaka kujiana na kanyora monteyo abona agachitukuta kujiaria akeminja kaenda kengenda nabo Judas engende bono muikori Judas engende norobona abantu babwate pakabono bako muntako geje kumete Judas yageje tiku agachikustoka akanyoranga okolire amagoso bona keminja meto kwengenda no kweminja ya muntu kera kwengenda no kweminja kweminja kwerusanani yani kwerusanani ugwetukutana tiambeke gusike ngi muntu agwetukutana bona arojenga bositeyo maegateyo na ende bono ukimo maete binto ne binge bikuchangia no atu atabane chinderia konyo muntu abwati chideni bona agotai kukurwa kwanyo muntu yukuchwa kesa bonyoranga sabu ya ete goso api bono nyoranga moelio nengo lya garaki ya sarasini oriya ngoli bwengena lakini ona kiro mojando yunga abantu ambanyuma tete mokungu no mosaje mokungu kerago mosaje ogose iro mokungu atete kujwe ensumu ngakiata kiro kora tete kora ndaso bishop goze ngakia ona kitoko tebere kanisa ngakia kanisa bere top right because umanye de kanisa ntubwata bangine kanisa tubwata bagake kanisa tubwata abantu ba council nge kanisa tubwata abantu family cyabo cyakongere kanisa nige ndona jana kanyore kanisa yabona iga bantu bari koga naisia abantu bande bari family cyabo cyakongere yo ndore bakongere ge bakongete no shetani ebono shetani atakubanyega wana mne ya ndata kongete ahora ngone ya kongere ndomo ngona nandigere konya godingyole ya abara was bino bari babo dani bago nigeri babo junior santa bono jinyo monjiro konya chikonga nanje yanirigire na nirigire jamana frevi na leto mbaligere so bono gokonyoranga abantu bebire kugire chi family chiri cyakongere akari chi family cyakongere ubwena tokogenda kwa mnabona basaja ebagusinyu gukwana gutoka umuntu abwato mujando mnabona bukurandiga abo umuntu abwato munyakini ole manoro
akire tonoro Awe kwera. agwe kwera ono mwali umuntu kwacha kugunga umuntu yo ngentire buso umuntu yo nyure sumu buso umuntu akoleke ubororo bwensi karo umuntu abugajete ubororo bwe bure sumu bororo umusani ahenda basani abaya n'umuntu bwe kanisa noraba kakabali boroje enyoma yabone nkongwere kenda tebi muhakolinga enyoma yane mbobere tebi muhakolinga baminto na mateni mbwate konyango ngakingo karatinyeita nabonda rumbweka no mungwana getega ubugima bukamujete kumukwana lieda kamujerega akantekerera ko kwana mwana munayega agateba ngadi bakanari kweita tikandi kibishop isabuke akandikia bono techeti kweita bono nkamushauri bono mbuyali bona ubugima bugendete kanga bona kwete kare asenge njokonyora mututeyo mahegateyo bona igento ke abantu batatageti ku express batageti kuligino n'abantu babakonye bona abantu kanisero ekonya abantu Ekero bisho tuwende to kwana yuri ya suicide in marriage nguma chikorona osino mosaja omanyire no mokungu yanko soka karisko uso mokungu omanyire no mosaja yanko soka karisko vice versa omotana bano njirende tiganga ngente motigere mosaja oyo gose motigere mokungu oyo ne ngakibona atakero kora ekero biringaniria abiri kera ngorora abantu bane nona ngora gambole bine bishop ekiara ngora ababire asisito yake maete enseye wekato ya itere nenzeye weko yarore bono ekra magana ajire munango anga munayo inyura ngo ngaki aheningo number 1 ahino musacha ekere kwa nyozo no mungu no ngo so kalisiko karaira nanze nga umaite no muntu ogotebyo busono musacha uri gwatebyo ngaki no maite mukao ayibono kwa bwatira bunga mukao ngo so kale irangora ekere kwa tebyo gento irangora ekere kwa itanjoka kwanza ekere kwa itrenjoka bona kwa tegereire nabo kolengeri kwa mana kubwatiri ngana riri ngora nabo gujukoli bwatyo nyo no bolimo no bolimo ya bono tubase kwa yera bwanwa ki mukao ngo etari goja mukao kwa ndani ya kama sunyunda rero metena nando ngorona rweda kwa imukali ko kwa ngo chaka usunyuta mukao na mangana gwatebigwa tari amangana akorekanire amangana gwatebigwa tari amangana akorekanire irangora nekere kwa irengo ne balire kene ekere kwa utokire nabuko chaka kolengera nga bono tigaminyo kendoro morisia bose tigaminyo kendoro mu pasta bono ringane riga ankonye because atokonyara gwe konya bono ekere kwa tebiri mu pasta nero maite no mungaina baba tenga rangiria ngo murumino rangiria ngo nanyarebe rangiria ngo akababire batatu bono mwikaranza ringana ria mana gwikaranzo ria kwano ya takunwa bakari chiburi yabo libagali ogwita because umuntu ni wenzi ogwita gagi njeti no jinga no saba mabera ngabono ugo saba mabera mana gwita nyasa tari umuntu nyasa nange tamangane ndogoro kwama yani gwita toita bose kwengenta bose gwita aseki sorazi nyasa nange Bishop ntuma konyo marase enyomo kero to kwana yoro yende motoro konya kokosere no emokaena metenje kwa nsumbuire ngwengentande usomo konyo kokosere limo saja kokosere kono kuya mwero ka monta kwengenta maete bro mugusia tatanga kosori ya mama gosori ne ya mwabo mariga no maete kugusia ko ni maete Bishop bana na ukwegere bike gegusi gwatabanga gosori ya mama mariga tigakona kokoso mungino tigakona kokoso mugako na ndi tigakugenderio mungino tigakona kugenderio mugako gosori yoko na koranga ki ngango itande ngango nchandole osenko korandiki kwanyora no ndangake njara banko anda sendo njara banko karakia omwerio kogendole na enda maene keroja kwirana onyore uwachiete ono utete kwirana yabere pa amangana abeire nyumba abantu kare karanza muraya gamba ataragenda nose onye nyemugusi nyana inuko gamba hayo musibati no bwate abasibati abasani ali bekanisa ndata abasani bense bagose mibobe bagote bono togende ruriondo busu togende uchukuruze uchinje busu togende uchukusaberu bolero mnama saboro chachire chize mu abantu kare kuminyaka uchana kucha bone kero konyora umuntu bwekanisa agoshauri ekera gushaurire mubwata na magoko musabamu tali rasmo mu pasabo maita bantu bali bakongire ze kanisa abangi na maro bakongire abakakambaro bakongire murabwata na magoko na barobwo musabere gentekyo legenteki na ende kere Egondo tunjigurari ge SMS tu jiga ke ando bato miru manchu mure na gende auto SMS ya ne kado kwanda iguro yo weita asenywa mo suicide in mari dore manda bangi bakurusha mo kwebuna umontari gire
Bishop Montali kire kabisa. Ya. Kulie bese na ne kwanyora bwitire. Kwenye sino mwalimu olengi, sino mnyagitali olengi, osine royo olengi. Kwe una bwengentire. Yani kwa kumena kimo ko ngenta mbugira ngali bono. Mo na ngenta ko chi nyalibali masabali. Bono ngi muntu ita hana bwate mbakebes. Bako muntu de medabane bale bauta ko ita no ebate de kwe yake no ne garusi no ne big yani suicide medine nyingi. Bono Bishop to de na kweka otiunya kokosere nande manyane ena yarenge jindelia sabajiro oyo goko bwata omwali gwikokorere ndeke ona matango goitana abugonya goitira omuntu matanga nje ngo goitana ogonya goitira omuntu tigeri ngane ringango goitana nganje bose nje muno utamanyiti muruma itabantu baratanga nje to manyiti njo maite na bongo goita nje maji nande kumbe kwana goita njo maite na bongo goita omwali ngoja goitore na kare goitira maite ngoja kwanyora ore jeremia 20 tusome SMS ibiri soto tumayikwira na ntorigirire ngwanende osengwani to endrete omwana omugundo Daniel adena watching live from Karen Nairobi vile mama adena kurunyamaya Omoro shop tuned in Honorable Julius Omosomba pamoja kuruwa Makara settlement scheme Nyamira County Nyakundi siko Dikitamba adena Dikitamba siko Nyakundi agwe is enjoying the show we kabisa yo Bishop Shai danya kumaja adena following us live connected in kama kawa nikiwa Nyangozo Kisi hiyo Bishop Shai eno kumaja adena watching live from Isebania border Bishop Ningi yekogera bali asenyomo endere bakweita mono endere ya minatina Bishop ngiyekogera bali asenyomo endere na bakari kuita mono abungo muira ni rioma tena ngwate na linda ndambakari ko libose amira kingo to tebyo mono Dolphin Malada na watching you live from diaspora imeyobo semia obuya congratulations and keep it up Brighton and Bishop sawa Dolphin biamono matenyo Malada na ku hotel ya buga ndoje bwairire buya p tori koma buna botambe hadi tamati biamana bali bara hotel ya buga atubati bya kabisa na na happy Sabbath day ko hotel ya buga oganeri bali bakwenda Sabbath day mambia litiko ligia nyalibali san no munyalibali san adena bambuli chiduka ni korok biya san Bishop Greer niliye kina ngekogera bali barasenywa ma endere na bakare kwe ninjura ande berusyo moy ba tendo ko kubugima ubugima no gendo kengenye ubugima kare bole biya abante bali buya akini ubugima kare buye bajire ubugima no bokongo kare buye bajire ubugima kwe bacha bole kare buye bajire ono konyora abantu kaiga bachanda ine no ensukari takora tiki teyo no ensabuni yo gosibe mwana takora tiki teyo umuga kumana kwera obo ogenda busino muntu konywa muntu liko kolegasi usibona tibesa konyora chiagenda samaru so ase bintu biko byabera no bugima bogo kongapa nende kubugima obekera bwa kongire pa hanu amangana akobera jege singi shetani ikagokora abantu bugima bwombe pa amana koleta makweli kero bugima bwomire pa amakweli bono wekakoleki bono wekaso imi bono kero kwa chetu kasaba chibesa ukaga busene nyumba kwa gajirete usuru mwana kwerete skuru harombu ya kwa kolete usebe suka sabukaria lakini mone bese ya beire nkongu ya mentire nando kaimuka nando kabuguri ya sigeti nando kabuga tikan mbugori korwa ndimiga maita mantona akubugori korwa ngana andali lakini asa abugoria nandi ne eroni abugori nanda jukori mi eroni ende bona ende ngokori ngokoboriere ne kwali mi nande ngokoboriere bona ali no bugima buguchi wabero bokong wanyoranga muntu itabu atikende bechibesi ya Jones yakonyora ekikogenda busana sijironi echo abantu mbali umaite nanyora Brighton nona bagina bakwenda echiro kento ngeyo bakwenda na kero kinka ngeke bakwenda kokole biasara akane byomba agenda enkabosa bona abantu bane rubugu mabugu bwako no mugaka bono magobolinga ki echire yo gucha nkibono nkikwara takorwaro mungina kiretia maite ngebese ayo nyirire kiombe ukolire gacha nyore kurwa kolere kende nguya nabokonyora kurwa kolere kende kini nkonyorore nganza chinde bintu mbire bikuika byakonga no ande kero bugete beso kiombe byakonga obugime kere bokongete bokoreto butaka no butaka negente kebe obokama butaka no bwa shetani obutaka tuwente kubugikere kianda gikomi kuzo bokogera ekero umuntu akwengenda umuntu yo kwengenda nabande bakwengenda singenjoke bande bari kwengenda muno yate bangambaro bali omusara bali buya abande bari bakwengenda singenjo emeka baruteire bantu kurutere bali emeka yo kwengenda nana baro yumanye ngambaro mbarairi nabo bago gochogani bakonyore
kwa bugo idie sume igwa koleki kwa nyul bono nya tuli umusabi nantu maiti ngani nyasaye bono na kunywa bono ka kyoro je munande kanjengo za boronge geisa boge mbwatelio umuntu maiti nyasaye video da umuntu maiti nyasaye umuntu yigara mokongu ngani nakora mangana makona kini amanda batali bakongu ekere kwa ruteru ngapu bono konyora kwa ngendire konyora kwa nyule sumu kwa gikeri kugwatigira abana ngamweri ekere kwa kure abantu bali bakuruterete bintu ebyo nabo bakorera ne bagukora ogukumi okanga na ubasire kumbe na ubagwite no kabaringi bakogo lakini aba enderere inde bishop bataraba none myaka 3 ibere mbona ne michande gosoa mate bona enyo mendere ne renko wote bangetie se enyo mendere mate muntu ndiro kunyomo mate lidikare mnendi nginyo lidikare kera kwa nyomo musabati ngutakore kwero kingam kwenyarule kwa gure sabuni kwa gure kwara no ne nyama iga kwa gura magute ngeni amagugu to gwesibia bone nyome yendere at least chita kachinke gabo so mwana mutangani besate kwa diki teyo ono muntu rio chagire bintu bidiara ko karaki tari gokora inere nyo mendere to gotabanga bono kwanyoro musacho chagire go jano muswati nekera chagire go jano muswati naro gutwaru bororo tabanga ni nyendu yani abana bako muchanda musabane bamuruarerete bako sinyuno enko muire nyegida bisa koiroyo koretoyo oiroyo oramona ngani nyeru siororo dibakali yoko na korora mangana ngamuna iya inge garamba ko monta ko irira mbako borobwaye abwate bako itombo abana bayo so bakenya obanente metu kabisa bishop binebireja kero ko nyoro monta ko itombo abana baye ebireja boli bya kurwe ora yama kweri ebireja byo guita ebireja bire moyo ebireja biri maete tubwate no ebireja majini maete ruterwa majini ali ya Mombasa ali oguita bantu na ruite majini ali maete akoba agochoka ni abantu maete majini ya ruterero no ne nyomba ya bantu gakubu nyombe puku yakubuge puku ona abantu bai bwana ini abantu baguita na bantu bari yomana mono igokonyora ebireja biria eke bibwate chinguru sana ekere bibwate chinguru okonyo byaletera makweli injonda tango tabenga ki amari kongo tabale se kitabu kia ba Efeso isane mo 10 eke ko tabanga ki mokoge ekere mokonga so manene yego tabali tangani mokonga so manene na inde mubuko liebirwanero byonsi bya Nyasaye asengenjo yake asengenjo yokorwania ebirecha ebibe ebirego asenge sore tanga ki mapepo majesi na mapepo wabaya katika ulimwengu so majesi na mapepo ebina bibone ebintu byukuochoka ni family bya ochoka ni abantu batigana bya ochoka ni kwanyoro muntu itire family ya yonse so itire amana ba yonse bosinere kuitire bono ebine birecha ne mekembebe na ndengiga ko gere meke yakolega umurango igogete keramo igwiro umurangwa ne minetinga ki Nyasaye tayo bona abantu mukoboka mwagana mugondo mwagende biasara mumenyete buya mubigete mesiki bosenge kinungu mubigete nyomba mutebigete no gotera muno mutigete shetani agatawalera omenye agaso yo mutuko na ndagacha agaso umugima bono gwikaba turubani garaba siomiria asomo garaba ko basiomiria mario so umugima ekiri ke bishop to enderete nkiye ko gara basaje barubo ko nyoro bagwita bange yona bagwetere mejande mengi bona Judas nanga mukungole Ewa Judas mo kunga tero pasajo ya getero aguru gabo na mama kweli ya jaga dokoro gabo apeli ekra goita Kain gaita tapeli mo kungo ita tapeli no masaja no na mo no jenga yibizirani biruere dokoro bya basaja so bona abasacha manyete ntoke kugora bagwita obubisi bwabo abakungu maita koroba kabale sana bona koroba kabale ga banyarondo matabiri nga ga kiti gango tabiga umusaje ro konyora moseka ihakirere tibintu bya next gwe na bwejara ribokure wajoro bondo bwejara ribokure nara tena ni nyabeli bungei niko ndani lakini abakungu abangire obate matarau Makungu nagaro masaje mataro nagaro masaje gore aba kungu mabwata matarau mbare a section baro babwata matarau lakini teko gara bwengenda mukungu anatora matarau wenga aseki ka biro mukungu no masaje ngobege tu aberura ngobege tu abe motwe no mbiri wata masaje no motwe nyomba
umusaja no mutubo mukungu bona ayekera mukungu bata madarau obo gampi wa bota kole tiki botayo na nyasa otayo ngakyo mukungu akoja kotwara madarau bona keracha upakoja kuwikira zera bakoja kugojaya naye kare pima ke wanga inga iya kwa gwerete korwa bako nafasi mukungu iyo ekaja kosoa akaja kotwara madarau Keitata. Hai Ndis TV ni Bauro Soro kutoka Yabe ya basi Mairke akare no arime yumuru bate akona sisi kabisa tubwatibia sana asemarogoba ya Aboniga. Kuna mtu akotana aeroplator na Bishop Choasi omete kurwa ichuni Erod Brock Nikolaivu. Ngobolia kuna mtu anakusumbua na vitina na mambo ya watu kila mara na wengine anakuwekerea mambo ujaifanya. Nitafanyaje? Sasa kama mtu amekuwekelea mambo wewe lazima uwe mtu wa Biblia. Na ndio mmoja andete sana. Lazima uwe mtu wa Biblia. Ukiwa mtu wa Biblia wakati watu wanakuwekelea maneno hapo sasa ndio unasoma Isaya 54 mstari wa 17 mahali inasema hakuna silaha itakayosimama kinyume na maisha yako ambayo itafaulu na hakuna ulimi romeme ndoyo bakobekerere bakongajiri lakini naye kumanya tamasabo goko ndobe kama ruwa onse otebe ngaro memento yo rogote na maminja na njelo goji gokoraki rogoji ko faulu aseri etali yangu ya Yesu ona kero ore kabire yo ayande gako babosa yenda ukia barumi sana isato 31 gotabanga to nkitora teba sayo manyanga ayo na mangana ayo gotebwo ayina mangana ayo gochayo lakini mariko nkitora teba sayo onyenya saura se hallelujah. Amen. Manye Biblia bwana. Joshua uta usio girabo ne rogara wandina no are to bigimbu ya kabisa fikira mona wandina kurwa Nairobi West aiga dinanya komoja p wika libo mondo na mwachage family bategerete bya kabisa di mwisho bia sana sababu mwenda takoba ime yumrovelio asenjera ya Boniga na haragol madharau ni kama gani halafu bibi akiwa na mimba bwana akiosha vyombo ni mbaya adena ekoromo subati are morito bishopu omoga kana sibija nasibye bintu kirege ndora bagora ndemo no mugurugyo ngina bogo kora te bati problem abogo sibi pakano ne chianga pakoruge bago kumaragere abogo kora de kwa gambe bishopu ga abogo no maete ponto jina kwa chakire nyoma omo bone muri babere ngota gitacha gokora emugo no muri dali Biesana Bishop Bwanjani boliando babwate gusibona ali banyomanira yendere nero twanyorika bwato bokongwa sinini taraba itara konga ke twate bigurinde Bishop nyoma miagerenge ekobana yakongire aban nyoma nenkong asebi lakini miagere ngonya nyoma nenkong yako yebekere miaka omaete nyoma nere ntimbabu nere wonje abantu bakano ene miaka enyoma gocho kanya abantu bakabagotire nyoma twatinga miaka erenge bana gokonga egento kera konye nyoma nyasaye egetabu gya sore gote banga utokwagache nyomba nyasaye bagajeti uya goregasia gote otebe miaka abantu batikanire abantu bagotire bakumurukana amura bagaka bari bisirani babwate miaka 70 lakini ngote bya kumenya kimoka ya tarikora nyomba igondo yebekera miaka ezo yebekera miaka so ase nyomo nyasaye oraje kom tali miaka bona Bishop kerto kwanda mangana yo kwengenta se enyomo era yana mwabato bwanjani ga Bishop kabisa yani ayibona gwetikane gwate na aya buya kibiega akogosera ga Bishop no ne bidange biyo jana aya agi no rale ga agi ndo na agi na sembe tena mondo na ngosera ga Bishop gotakemea right ningo obwanjani umanyete nakike tokota banga kera bwanje to mondo onyo ogosire ara ira time yaye because no mwanjete aya magosa inarari ono je ayo mondo mwanjete ogosa chitaeka chiri agosa ayibona kwa museri usota ite kumuita mami ndo mbwanja nikikwabwa mburu bwanja nendo wekora ora we wekora iterera wete kuna ira kwaro kyo bwanja ora iterera kega ukona kolenga ringaki ngike bono gwakorete baba makindi ngike gwakorete so wekora iterera number 2 omae kuruo omonye omatebi ngaya egente kogokora nkeribuya bono bubusera bosera taringa negento kobinyokera umusibati agosa ego bono kwe ungo mugako gosire kwa baruka kwa baruka kubinyoke chiro okubwata cyanga ngo mugakone akabwate
Egigia jarari like to kire ni buye kire ni iga kebekra we omuga kone igwa mwakone gatugete mwakone tukira akabwato mukungu osengai ono mukungu abeta charugetange balimo egento kwanyore getangania endi kwaberuruke kabire yo takora ira ngora ekere kwagete bigora getakuna urahendura bekano na marua onzora asaba umenyenga ki amaene gente kega negie kene kiri ugora tukegende igora tuka omana kumanyanga ki egente kene gie kene kiri wono rayere ro chokole gento tamanyete roje tokonyoro gwa etani wetaniri ana rodana enok machara dana bishop asenyumo eyendere ariye kinyoro giaito na rocho musae mukaye akaruara matuko omusajo yo agakagera mumuro mwabo konye chibese muire agaza mumuro mwabo akonye chibese amuire nyagitari mumuro omwabo akamotebe nigo agotebia agasoka akaruta egesimaime time akeruta egesimaime yani okorne chibese yaburede oyakararwarite agasoka akeruta egesimaime metando ngorito ono nero na kweruta egesimaime onge ujete tugo tale kogenda omugima bwako ngire bishop ngokiokorani nakina wate nebirecha ebitari koruara binebirecha uzo mondo itarwari because kero ko eno ruara ngi ujikwerutire egesimaime ngiteka nyoko tebita bwati besa sabanya sawo ngakega kinyasa muro mindo na sabere bwati besa nyasa ndorera ngama abere nyasa na ba message yanda nyerikabuya abathana bishop asenyome yendere ariye kinyerugie ito na rojo musae mukaya akarwara matuko umusaja oye agahakera mumura omwabo amokonye chibese amuirire nyagitari mumura omwabo akamotebia ningogotebia onyuome agasoka isiko akeruta egesimaime akamusaba chibese nage ngoye ningirire mokane akamotebia ngogoteita tonyuome ingogote onyuome ori agasoka isiko athena rionde mechande agetumukisa egesimaime imebirecha ayoroje na ruza ngiaro gara bisho ana maete utana tikuteria yamo amarika gotebega Brighton ekero murango yo siekirwe nyasaye nkuguraro murango umundu ingenye ndia maete nyasaye yari kone nabeka marwa yensa tebe nyasaye gaki bono bokonyi bwane bokotoka kurwaso saburi 121 batanga ngayo bokonyi bwane bokuru Daudi yarakara maete mechande yonzi pi ngetega imugetia amaoka yegoro akatabanga bokonyi bwane ase bokorwa bono mburi kurwase mumurominto mburi kurwase moirionde wenzi obokonyi bwane bokorwaso aso kitu ateberanga ki ubo sero bonge tiga abantu bamanye nyasaye kama bibi abati mtoto kwa na mumemaliza 10 years in marriage ora moseli ole to yokonyora bana mbobe ngadi west bishop bono imbobe da mwabere miaka 10 murara matunda imbobe because kurwase bible balibo wenzi batare konyora mana mukaisa katare konyora omwana lakini Rebeka lakini ajitaka nyora bana mweli ore mereri mukaya Yakobo mukurukurairi nero mukungu manene na nene ya Yakobo ajete kubwarea tare konyora abana lakini najitaka nyora aba irangora nebe miaka 10 Sara nigarenge miaka 99 tare konyora omwana lakini Ibrahim tamakole tiki tamasereti iganto bare mereri abantu bakole mereri kibisha nyomanete guchimuka kimukameta abantu babere mwabunda iga mwangana era mwaganyete nyasaye bishop katurite mwada butije mutagete ngakinya abana mutagete mokonyora bishop katurite jogore birobitu bya myogere sana maitaka to bikiere ntindi jinse bire bikoera abarinde akonyora abana bare university koiguno mondo geto oengendire sari muise kamotiga gusoma muramotiga nabaro nebirecha gusena bwanjani bwabonse no kongwa ekero umwana ari university baguchukonyora na abaisikari baguchuko kutwara obosani bamana kurwa kwanyora no muruitire ngoigorenga umuruitire omoiseke iseko iteru nyomba bosomo murabweitire inebirecha because umwana oyo igarenge umwana wa matumaini umwana number 1 tachete kumanya nyasaye abajete gari maitebire jambire bya ruminati mekeri me babana baguchi baso agari bakoraiga bayigwe bintu bana koria bono echi sacrifice nyinge na chichiri chiko chichaba cyabana bono abantu bange mbakomanya akero konya abana bagosoma esukuru kwanya umwana ndo itiru ndo korire kyango ndo ngentire chini chi sacrifice because asing nyasaye takoretiki atayimata bakonya no mosani akoegento
ekera ko ire gento bone gento keria kwa pa ko genda bwite ai tuma ite besen kwa ite gento gyo gokora ki gyo gweita ai kwa nyuna na ga joisiga kumbori ko ire genda ma etenga mambire muno ko gechiguga onya gwerutire ngori bone binte binge biri abana be skuru nje ndatebe biri ne birecha birande ne bingwanzo omwana tagire karare university bisho batu arugwanjani na no mwana rose mwana tagira kore university omwana oyo kogenda university tigaruga iga asoe Christian Union amanye Nyasaye none kera ko nyoro musani manya musani kya nyora turi kogenda university yo kaigo ayo wajerere because nabako nyoro muiseke lakini ore setan nabako njya bande muko bali chiruminati ali abandi bali setani abanyene so kabu muntu oroyo Nyasaye na endo maete Nyasaye na endo gosaba none abayibuli yakero mwana kogenda chire skuru muchaki kurugaiga abana kyoroje bonaiga nonoje Brighton abana bajire skuru amanye gocha bone boboti chituki mongiki yani utari ari ko bachenje ingo jirora na maen chituki kabisa na kwa nyorero pakona na abayibuli achakire ko ai mwana bisini nibimura bakwiruba keke nyose bachaga gusiku chituki chiria ire ni mapepo ndote tamba tabe ngaki ne mekemebe abantu konyora bacha ku practice bakasa abana bake ebintu biri mama etinga ne mekemebe ekoleta baka makweli naro te baga penadia tubati biasana te akondani morobiri biasana bosero biasana tiga abantu bamutamira monene tugutwara kerengerio kwengenta ro nyime chando neja nyomba nabo kumanya ngai ogwetera erinde oske gochibozio biasana naro te bana esimi nero na bera leto bokong asegwira abantu bengenta nabo muntu aragotumere a message kuri neti yarengi yao oyonde gakorora orabuna ne yao yarenge yo bwanjani osoka isiko bwengenda bishop nere kora esimi ngaki yaadane esimi na be message goja omonda dena kena tumanje setani awetra ndos setana bawetra esimi setana bawetra somongino setana bawetra somosacho naenda senjire ndi yonzo wikobe tiare ngaki anything kira nyare gocha wikobe nyono muswati umanye ngaki ugujwe control kana gwe practice mapema ngaki obogimobo kino biroro kagembi kino biroro kagembi kabeti yare kara kwa nyore ngo message umugako umuntu nakale bakale gochati nere tigakoberoroka ekinege ndo bwana nga this is nothing ogesabere gukino utana koberoro utana kwa nazo mugako bwato mugako lijaka kumusabera ne mworo kyo bwanjani bone bindo byo koberoka kwaberoka kwanyora mwaitiru bose kwaserigwe bose kweitire bose kwaletera asara bono enjana nako batabe ngaki manyanya sai na ande irangora ekerekende gyonsi kwa kenyore ne bano muswati okwanyora ngosokere kujabo kana irangora mugako nyono mugaka kwanyo mongino jire kara irangora muswati kwanyo mugako jire kara irangora tiga kwayerera kubaruka ukaganga ne gento kwabaruka getayo nande astayo gegokoira ba kabenya manyanya sai ngaki enyangi ngiya bose nyomengiya bosero buya gobo kwagajwa ne ringana renya sai bisho mutode na basaja mbabu adiri basikia kiara bakungu barabona bakora dena tetura lengali ya kabere na wadena tatanje bakimo bongora nguruga mugaga basaja ne ntu abole tu sense jeito jirenza jaba kugwejire sida abagatangu mukungu aseritoka ukwana magana 600 ayo baka 300 yona mukungu 600 abo kwana lituko so bakungu ebabwate sense chiabo chire bwangu tazo wa muku aba anto ntubona sense je tali chinkong okonyora libasi takola tiki kwanyoro kilikwana cha sense dili nande jare ko beli asita anganya ku control biasana happy gairi nyausia gote kurwa jitago hema nyari bari masaba autha ningi ekogera basaja bautagira abana bake gosaba ngina bagotunse ezo ja kurari geto bigituranye kwanda bishop osene manyete asengenjo abantu batamanyete nga utachiro mwananse nebirecha mwana narokoro kwase bible ga gokoro Ruben ari ngo mwana wa Yakobo na ndi garenge umwana umutangi lakini bona Yakobo maete igacheta gachikorara na mugaise ande to make it more wazi asegitanda geise bona bireche byoroche kurwa Rubeni paka bona bikora taki biro na Ruben na Yakobo igagochaka kuragereri Rubeni akamata bya kende nkeyora abepi kire yora be kende nkeyora abepi igo mo igoro be no ro enderet kaita ayo rojo jukora na muga iso bireche ke byoroja
paka bono igambiro bireja byokutegera abana mbiro bireja byo waswa nyomba mbiro bireja etamende tayo abantu bwatita maji tayo cyagerire bona abantu baka basomete abantu bagide skuru abantu barabarimo abantu banyagita lakini yani umuntu bwatu n'umusubatiga amusubati tu bwatu musaje gosomete ga umukirikiri umuhiro mugaje usaja bono utiga abana baye utiga mukaye umusaja bono kwanyoranga asakale ko yana bono kuchaso musubati ibitali bireje mapepo mabaya nandire kare karuta bwa Nyasaye utashikwa iko preto ni konga mono kwa kanisa agosaba mono because abantu mbara babadanga inyo araka monto kali preto ni kalia Nyasaye ngo kaura ngo masbate ga kwerora digandole abantu ko bana bale ke abantu bwana bishop ay yo que to corre tu tendo je weekend karamo ka habe kete anga buya akora agira buya o abana ba beso kete o mundo na roba tabanga Nyasaye bo Biyo karo sai mwa bo mari to koro moro ya simaro ya waniga irbeto biare o seminari koro no bonga amangana ya makweli abujire sana gusi namaine nande nare go sabanga ki ushauri negento kingenjo abantu mbali bale gutotenera kinyangi omuntu uri gutenete nyangi murigi asare nyore moyo genda karanza matabiyo bakongu bwate genda kanisa yao genda somo kako kanisa somo pastor matabiyo bakongu bwao busomo sani uri oime matabiyo bakongu bwao bagokwenda weita because amakweli anonsi ekere weita na sare nene watigira abana watigire family nemechando gwatiga bwa senke iyo bokonyora abantu bakorera na kweumia igakera ngora abantu bakorera na kweumia gaturagenda saga ayeso kwangenda njiana mukwagenda because kera gwatiga abana ekabireye ngokwa batigera kenda se kanisa onjoka mwanje Nyasaye na Nyasaye nere nabanje aseritare Yesu Kristo abiyo sana to korra bura kin bisho kwaterina ngenda somondo songonye te katwa badandi akina ne rwanya kabwate mechando lende nere go lende tiatori go shauli na bugo na ora yo kabwate mechando gata somo basta ngenda somo basta nero kabwate mechando bona gata sia sana bizo na basta kutora wale mechando na womba na bali maraika ora nyeko sija pakumo basta bona beka marua onze bona ya sai bona nkonye tiato korra bwa semaro go baya boni go manchumure tumirane weekend asumuru bosera bwenga tia bishop basabe ende tokore asetukalero tata no mano moiko machanumbi yamano asengencho yo mwancho baba tegereire na mono Nyasaye moiko yo tware gukwanira bwo kwita gusi obeire ugutara kirase lakini ndi muna twakwana Nyasaye undo tegerera buso ndo bangete tigachi go tigase retari ya Yesu Kristo tigege pindi gane program ye ekona banta bange inde chinga chinyinge chibe no bosero buya nande miyamana asengencho ratu seni Nyasaye seni studio seni tata abantu bonzi petronero bali ngali Joshua basi seni Nyasaye rinde liyo maneno ne nane kitokomera ne wiki gocho mutinyu kianda esiko ne bakobikwena nene aseridere Yesu Kristo romo tulito amen atake kondigira mutaye namba ya ne simi 0727 979 186 0727 979 186 ndo bwatekeza ngomuna nkuru ankesa nkesa nguja kinere lusu toko yekora bwangolero asenge njo mukutano mambi bwa mogani toko bwate mambi bona tokukora bwa ba saine na lusu twakorira kesa yesano manjumbo na wakirembe mono Petro ne mokere na chisho tano barange producer ne kuru ali bene kramara gune chibijago chira senja bene tumirane litiko olia rinde asimirubiri ya abera kashusho ndingo jare goja tusaguza yesano manjumbo tumirane amatukani otoko na Bishop Charles Mosomi Saboke kuruwe kanisa Anointed Faith Mission Church igari ya somo chodara jambili twakwariga ni kabisa ntwanje tabageni na ende keruta itagocha karibu sana litukolia Jumapili bose litukolia mambia kare tubwato mageni abantu boito bonse bikuru nyanja majanya maje abasani boito bonse pi twabariga ni aseridare ya sana buna botamberiane Brighton Makori